Meic guayna ta thuan riu e. Reymei John 2 tuang 1 khou kumna hy e. Thowkumhmei paap taanvlou e thei, Pu khou aniu khang huayneylou khang ravchaptatmei swngpouc Jisu Khrista nai e. Aniu meic guayna hei nkhuaymei rana di the. Tiki tingkauh latzan kai rui ringhpouc zauzian paan aniu khang swngpouc Jisu Khrista tiilou e. Kamei rui aniu ta kadanna akhangna gaeklou e. Kangmei nunc rui kangkai paeng khou laatowmei suang gaymei ningtha kapu khin khou tiilou khang Jisu aniu khou guanglou the. Mi hei aniu lungning khatni aniu swn tuang ningtha e. Aniu rui taanv latloumei zaeng hamhmei thei, aniu khou latloumei zaeng ryanra bam tu cho? Jisu ta aniu khin tiswlou nuh e. Kakhou naimei ngamv, karuh singmei naimei tei rui kuaklou khang, zauzian khang khatni mbaanv thaymei tiilou khang huayza guangmei kathuic mundaulou e. Masunhmei maekmei, pingmei khatni lungngiuhmei kangkai tei aniu swngpouc Jisu rui ringhpouc lamluailoumei bam tingguanlou dat ngam e. Mi latchiam rui Jisu lam khou mbuna kabah thay khang katiulou diu o. Thuanc ku the.